Hola a todos, bienvenidos. Este video pertenece a la materia de propedéutica. Somos de la carrera de Medicina Veterinaria de la Escuela Superior Politécnica de Chimborazo. Mi nombre es Daisy Rea. Mi nombre es Sofía Flores. Y mi nombre es Ángel Ortiz. Somos del cuarto semestre paralelo A y hoy realizaremos una guía práctica clínica sobre la auscultación cardiorrespiratoria de caninos, bovinos y equinos. Iniciaremos ubicando los focos cardíacos anatómicos de ambos hemictérans y delimitaremos los campos pulmonares normales, destacando las variaciones clave entre cada especie. Para esta demostración nos apoyaremos físicamente de nuestro paciente canino, mientras que para las especies mayores utilizaremos imágenes anatómicas. Empecemos. Comenzamos con el perro en el hemitórax izquierdo. La clave aquí es mantenerlo tranquilo y sin jadear, para no distorsionar los ruidos cardíacos, siguiendo la clave anatómica. En el tercer espacio intercostal escuchamos la válvula pulmonar, en el cuarto espacio intercostal auscultamos la válvula aórtica y en el quinto espacio intercostal, cerca de la unión costocondral, oímos la válvula mitral. Al girar al hemitórax derecho al canino vamos a buscar la válvula tricúspide. En el perro encontramos una sección clínica importante, ya que el sonido de esta válvula abarca una zona más amplia debido a su conformación torácica, y la auscultamos con total precisión entre el cuarto y el quinto espacio intercostal derecho. Pasamos al bovino. Del lado izquierdo presenta la misma regla general del perro, agrupando los focos pulmonar, aórtico y mitral en el tercer, cuarto y quinto espacio intercostal, respectivamente. Del lado derecho, su válvula tricúspide se localiza fijamente en el cuarto espacio intercostal, aunque debido a las masas musculares de la especie, ambos lados se auscultan de forma muy profunda bajo la espalda. Finalmente, en el equino, la práctica de campo exige escuchar al menos 1 minuto completo en un entorno silencioso. Iniciamos sobre el ápice bajo el músculo tríceps y movemos el fonendoscopio hacia adelante tan craneal como sea posible. Sus ruidos endocárdicos izquierdos van por rangos, el pulmonar del segundo al cuarto espacio intercostal, el aórtico del tercero al quinto y el mitral del cuarto al sexto. Su foco derecho tricúspide se proyecta del tercero al quinto espacio intercostal. Para el sistema respiratorio empezamos con el perro. Siempre comenzamos la evaluación entre la región laríngea y la tráquea cervical, ubicando el fonendoscopio en la región cervical ventral del cuello para evaluar las zonas aéreas altas. Al pasar el tórax delimitamos un campo pulmonar triangular cuyos límites son la columna vertebral, el esternón, el borde caudal de la escápula y una línea imaginaria desde el 11º espacio intercostal hasta la 6ª costilla. En el bovino encontramos un cambio drástico en el cual su campo pulmonar es bastante pequeño y elíptico. Su límite caudal avanza notablemente hacia adelante debido a la fuerte presión del diafragma, terminando de forma estricta a la altura de la 11ª costilla. Por esta razón, su murmullo vesicular fisiológico es normalmente más rudo. Por el contrario, el equino presenta un campo respiratorio enorme. Es un triángulo que nos permite escuchar los pulmones por ambos costados, extendiéndose libremente hacia atrás hasta alcanzar el espacio intercostal número 16 o 17, donde el sonido normal es notablemente más suave.